Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Berikan kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu. Ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu. Sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. Sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. Ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu. Ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu. Sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. Sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami ucap syukur kepada Tuhan. Engkau Tuhan yang baik dalam kehidupan kami, sehingga Engkau telah membawa kami pada pagi ini untuk mendengar sabda firman-Mu ya Tuhan, untuk memuji menyembah Engkau ya Tuhan. Bapa, kami serahkan segala kemuliaan kembali kepada Engkau ya Tuhan. Engkau layak dipuji, Engkau layak disembah ya Tuhan. Bapa, kami serahkan ya Tuhan tubuh jasmani kami ya Tuhan, jiwa kami ke dalam tangan Engkau ya Tuhan, secara pribadi ya Tuhan. Engkau pakailah kami, gunakanlah kami sesuai dengan rencana-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami serahkan semuanya dalam tangan Engkau, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Shalom sekali lagi saudara-saudari, kita berjumpa sekali lagi pada pagi ini. Pada pagi ini kita akan melihat Amsal 17. Ya, kita akan melihat ayat 14 dan juga ayat 19 ya. Saya akan bacakan untuk kita semua. Ayat 14. Permulaan pertengkaran bagaikan retak pada empangan. Cegahlah pertengkaran sebelum bermula. Ayat 19. Orang yang suka akan dosa suka bertengkar. Orang yang selalu bercakap besar mencari kesusahan. Nah, saudara-saudari, pada pagi ini saya ingin membawa satu tema, yaitu kedamaian, ya, kedamaian. Nah, kita perlu belajar kedamaian kerana kita adalah pengikut Yesus Kristus, ya. Dia adalah Raja Damai, ya. Yesus adalah Raja Damai. So kita perlu belajar berdamai, ya. Nah, ke dalam kehidupan kita ada kedamaian, dan bukan senantiasa kita dapat berdamai. Ya, bukan senantiasa kita dapat berdamai. Ada kalanya kita bertengkar juga, ya. Kita bertengkar juga. Mungkin yang sudah berumah tangga, kita akan bertengkar dengan pasangan kita, ya. Dan yang belum berkahwin, kita akan bertengkar dengan adik-beradik ataupun kawan-kawan kita, ya. Ataupun mungkin ibu bapa kita, ya. Nah, dalam kehidupan kita bukan semuanya sempurna, ya. Bukan semuanya sempurna. Ada kalanya kita akan menjadi marah ataupun kita ingin menunjukkan bahwa kita adalah benar, ya. Kita ingin bertengkar untuk menegakkan kebenaran, ya. Nah, Salomo mengatakan bahawa
permulaan pertengkaran adalah seperti bagaikan retak pada empangan, ya, sebelum sebuah empangan pecah dan terjadi suatu tragedi, ya. Kita tahu empangan itu akan menakung banyak air, bukan, untuk kegunaan kita seharian. Jika empangan itu retak, ya, apa akan terjadi? Tentu semua air akan keluar jika ya pecah, ya. Dan Salomo bagaikan pertengkaran seperti itu, ya. Jika empangan itu pecah, bermaksud pertengkaran itu telah menjadi sangat-sangat sukar untuk dikawal lagi, ya. Itu yang dimaksudkan oleh Salomo, ya, Raja Salomo. Sesiapa sahaja yang bertengkar, jangan kita fikir bahawa kita yang selalunya betul dan mahu mempertahankan pendirian kita sendiri sehingga terjadilah sesuatu pertengkaran yang tidak terkawal dan akan mengakibatkan dua pihak terluka, ya. Nah, mari kita imbas kembali apa yang telah berlaku dalam kehidupan kita masing-masing, ya. Mungkin kita bertengkar dengan pasangan kita ataupun adik-beradik kita, kawan kita ataupun ibu bapa kita, guru kita, ya. Apa yang kita pertengkarkan, ya. Kita imbas kembali, ya. Apa akibat daripada pertengkaran itu? Adakah kita telah melukakan pasangan kita ataupun kawan kita, rakan kita, guru-guru kita ataupun ibu bapa kita? Adakah kita telah melukakan hati mereka dengan perkataan-perkataan kita, ya? Nah, di dalam Amsal 18 ayat 21, kata-kata yang diucapkan mempunyai kuasa untuk menyelamatkan ataupun membinasakan, ya. Orang harus merasakan kesan kata-kata mereka. Ini yang dikatakan dalam Amsal 18 ayat 21, ya. Nah, saudara-saudari, lidah kita dapat memberikan satu kehidupan, ya, dapat menyelamatkan dan juga dapat membinasakan seseorang, ya. So kita harus menjaga lidah kita, ya, menjaga kata-kata yang keluar daripada lidah kita, supaya lidah kita dapat memberikan seseorang itu hidup, memberikan seseorang itu sukacita, bukan duka cita, ya, saudara-saudari. Nah, jika kita ingin menegakkan keadilan dalam sesebuah pertengkaran, kita sebagai seorang Kristian seharusnya dengan sedaya upaya kita untuk melakukannya dengan kasih, ya. Jangan kita melakukannya dengan kemarahan sahaja untuk menegakkan keadilan, tapi kita harus melakukannya dengan kasih, ya. Walaupun kita benar, kita harus menyuarakan kebenaran kita dengan kasih. Itu yang Yesus mengajar kita, ya. Nah, dalam Efesus pasal 4 ayat 15, dia mengatakan sebaliknya kita harus mengatakan perkara-perkara benar dengan hati yang penuh kasih, ya. Kita harus mengatakan perkara-perkara benar dengan hati yang penuh kasih. So, saudara-saudari, kita ingin menegakkan satu kebenaran. Jika kita bertengkar kerana kita ingin menegakkan satu kebenaran, maka kita harus melakukannya dengan kasih, ya. Nah, jika kita melakukannya dengan kasih, kita akan berjaga-jaga dengan perkataan yang kita gunakan agar ia tidak menyakiti hati saudara-saudari kita, ya. Kita semua ada pemahaman kita sendiri, ya. Kita mungkin tercanggah, ya, ataupun kita tidak sefahaman, ya. Itu tidak salah, ya. Tetapi kalau kita ingin menegakkan ataupun memberikan satu pendirian, kita harus melakukannya dengan kasih, ya. Nah, dalam ayat 19 mengatakan orang yang suka akan dosa suka bertengkar, orang yang selalu bercakap besar mencari kesusahan. Nah, kita yang Kristian seharusnya tidak suka akan dosa, ya. Kita harus lari daripada dosa, ya. Kita yang
kita adalah terang, ya, dunia, ya. Seperti Yesus, kita mengikuti Yesus, so kita harus mirip Yesus, ya. Yesus adalah terang dunia, ya. Dia ada terang yang datang ke dunia ini untuk membawa semua orang yang di dalam kegelapan datang kepada dia, ya. So kita adalah pengikut dia, so kita juga adalah terang. So bermaksud kita harus jauh daripada dosa. Dosa adalah kegelapan, ya. Dan dengan itu kita tidak seharusnya suka bertengkar. Maka saudara-saudari, kita harus belajar menjadi seorang yang mendamaikan sesuatu perkara, ya. Mendamaikan sesuatu situasi, ya. Kalau situasi itu telah menjadi satu yang sangat membara, kita harus meredakannya, ya, saudara-saudari. So kita harus jadi seperti Yesus, membawa kedamaian. Ini ada beberapa soalan untuk kita renungkan pada pagi ini. Adakah kita mahu menang dalam sesuatu pertengkaran dan melukakan adik-beradik kita, pasangan kita, ibu bapa kita, rakan kita, dan terpenting sekali melukakan Yesus Kristus dengan perkataan-perkataan kita? Kita renungkan. Dan soalan seterusnya, apa yang kita akan memiliki selepas kita menang dalam suatu pertengkaran? Adakah perasaan itu berkekalan? Nah, jika kita sengaja tewas dalam suatu pertengkaran demi Yesus, apakah perasaan kita? Ya, kita renungkan soalan-soalan ini. Dan kita juga akan berdoa, ya. Kita akan berdoa. Kita berdoa untuk diri kita sendiri agar kita selalu mengejar kedamaian. Berdoa agar kita lebih mirip Yesus Kristus. Ya, mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami berucap syukur ya Tuhan atas sabda firman-Mu ya Tuhan, untuk membawa kami ke dalam kedamaian dan juga kami membawa kedamaian dalam setiap situasi. Bapa, kami berdoa agar Engkau akan berikan kami hati yang ingin berdamai dalam segala situasi ya Tuhan. Bapa, kami berdoa Tuhan agar Engkau akan mengajar kami ya Tuhan bagaimana untuk menjadi seorang yang berdamai ya Tuhan. Bapa, kami serahkan diri kami ke dalam tangan Engkau ya Tuhan. Kemarahan dalam kehidupan kita kami keluarkan dalam nama Yesus Kristus. Kami ingin menjadi seorang yang damai dan selalu ingin kedamaian Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan agar kami lebih mirip Yesus Kristus dalam segala yang kita lakukan ya Tuhan. Kami berdoa agar Engkau akan tetap bersama dengan kita, mengajar kita lebih mendalam lagi dalam sabda firman-Mu, supaya firman-Mu ya Tuhan dapat hidup di dalam diri kita ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Nah, kita juga berdoa untuk semua saudara-saudari agar mereka dapat berdamai dengan satu sama lain. Ya, berdoa agar kita dapat meredakan sesuatu pertengkaran dengan cepat. Ya. Nah, mari kita berdoa. Bapa di surga, kami ucap syukur ya Tuhan, sekali lagi kami berdoa agar Engkau akan bersama dengan saudara-saudari kita ya Tuhan, yang mendengar renungan ini dan melihat renungan ini ya Tuhan. Kami berdoa agar Engkau berikan damai sejahtera Engkau dalam kehidupan mereka Tuhan. Dalam segala yang mereka lakukan, Engkau berikan damai dalam kehidupan mereka secara keluarga. Engkau berikan mereka kedamaian Tuhan. Kedamaian dengan pasangan mereka, kedamaian dengan ibu bapa mereka, kedamaian dengan anak-anak mereka Tuhan, dan anak-anak dengan ibu bapa, dengan rakan-rakan mereka Tuhan. Semua dalam keluarga itu Engkau berikan kedamaian ya Tuhan. Bapa, saya berdoa Tuhan agar Engkau akan bersama dengan mereka Tuhan, supaya mereka dapat belajar menjadi seorang yang damai dalam segala yang mereka lakukan, dalam keluarga mereka, dalam pekerjaan mereka, dalam sekolah mereka ya Tuhan. Saya juga berdoa Tuhan agar kita dapat meredakan suatu pertengkaran dengan cepat ya Tuhan. Kita dapat mencegah ya Tuhan sebelum ia mencetus menjadi satu pertengkaran yang lebih tidak terkawal ya Tuhan. Kami berdoa agar Engkau akan bersama dengan kita semua Tuhan. Berikan kami hati yang melihat Engkau ya Tuhan. Hati yang suka akan kedamaian ya Tuhan. Terima kasih Bapa. Ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Renungan kita sampai sini. Semoga kita jumpa lagi pada hari
seterusnya. Shalom.